Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita diberi oleh Allah sekali lagi peluang untuk menambah ilmu pengetahuan kita tentang Islam, khasnya tentang Al-Asma'ul Husna. Setelah kita bahas beberapa kali tentang kaedah mempelajari nama-nama Allah, sebanyak 2 seri, kita akan sambung nanti, insya-Allah, tentang kaedah mempelajari sifat-sifat Allah. Nama lain dan sifat Allah lain. Nanti kita akan jelaskan. Yang pasti, dalam setiap nama Allah terdapat di dalamnya sifat Allah. Nah, sebelum kita membahas tentang kaedah sifat-sifat Allah, Ustaz selingi dengan beberapa topik yang akan Ustaz sampaikan pada pagi ini. Yang paling utama ialah topik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling tahu tentang Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Topik kita pada pagi ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling tahu tentang Allah. Kalau ditanya, bagaimana Pak Ustaz? Ini jawabannya. Sebagaimana yang telah dijelaskan terdahulu, bahwa asas dakwah para rasul adalah ma'rifatullah. Asas dakwah semua rasul tanpa kecuali adalah ma'rifatullah. Sebagaimana kata-kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa mengingatkan umatnya khasnya para pendakwah agar memulai dakwah mereka, yaitu para mad'uin, sasaran dakwah, audiens. Nabi senantiasa mengingatkan supaya para pendakwah hendaklah memulai 2 kalimat syahadat dahulu sebelum menyampaikan cabang-cabang ilmu Islam lainnya.
Sebagaimana pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Muaz bin Jabal ketika akan mengirim beliau sebagai gubernur untuk Yaman. Kata beliau, "Wahai Muaz, sesampainya di Yaman kau akan jumpa dengan orang-orang kafir ahli kitab. Pertama-tama dakwahmu hendaklah kamu mulai dengan agar mereka mengucap 2 kalimah syahadat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apabila mereka telah mengucap 2 kalimah syahadat, yakni mengaku tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan mengakui bahawa Muhammad itu Rasulullah, setelah itu baru kamu suruh atau beritahu mereka bahawa Allah telah mewajibkan ke atas mereka salat 5 kali dalam sehari semalam." Itu dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kita telah sebut sebelum ini, kewajiban salat itu turunnya setelah 12 tahun Nabi menjadi Rasul. Kalau Nabi berdakwah di Mekah 13 tahun, setahun menjelang hijrah ke Madinah, baru ada Isra' Mi'raj. Dan semua kita tahu, sempena Isra' Mi'raj, baru ada ibadah salat diwajibkan ke atas Nabi dan umatnya. Puasa, zakat, haji, semuanya itu di Madinah. Pertanyaannya, apa yang Nabi lakukan 12 tahun pertama? Jawabnya, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu dakwah Nabi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling mengetahui tentang nama-nama Allah. Nabi Muhammad adalah insan yang paling tahu tentang sifat-sifat Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang paling tahu tentang perbuatan-perbuatan Allah. Itu sebabnya kita selalu sebut sumber al-asma'ul husna ada 2 saja. Kalau tidak Quran, hadis Nabi yang sahih. Itu sebabnya baru-baru ini Ustaz ada jawab pertanyaan, mengapa Pak Ustaz sebilangan kecil hadis-hadis Nabi, Pak Ustaz bawa dalil dari hadis tanpa ayat Quran. Seperti Al-Muhsin, seperti As-Sayyid. Sebab nama-nama tersebut tidak tertera dalam Al-Quran, tetapi tertera di dalam hadis Nabi yang sahih. Jadi tak ada masalah. Kalau tidak ada dalam Al-Quran, ada dalam hadis pun okey. Itu yang dimaksudkan dengan ma'rifatullah. Nabi adalah orang yang paling tahu tentang nama Allah, sifat-sifat Allah, perbuatan-perbuatan Allah. Cuma kita kena tahu, ma'rifatullah mesti diikuti dengan 2 perkara yang sangat asas. Setelah kita kenal Allah, kita mesti ikuti dengan 2 perkara yang sangat asas. Sangat prinsip. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, bila kita memahami 2 perkara ini, insya-Allah kita akan selamat dunia daripada kesesatan dan akan selamat di akhirat
amal-amal kita akan diterima oleh Allah. Ini pentingnya. Apa dua perkara tersebut, Pak Ustaz? Ekoran pengetahuan kita tentang Allah dengan cara yang betul, dengan cara yang hak, akan menyusul dua perkara yang sangat penting. Yang pertama sekali, kita akan tahu dan kenal syariat Allah. Cara salat, cara puasa, cara haji, cara umrah, cara zikir, cara doa. Itu namanya syariat. Syariat Allah. Sebab beribadat tidak boleh direka-reka. Mesti ada dalilnya yang datang dari Nabi. Suruh kita melakukan syariat tersebut. Termasuk tutup aurat. Laki-laki lain, perempuan lain yang perlu ditutup. Itu syariat. Mustahil kita mengetahui syariat Allah tanpa merujuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu. Ekoran daripada kenal Allah, dua perkara yang sangat asas, automatically kita akan tahu. Apa dia? Pengetahuan tentang jalan yang boleh menyampaikan seseorang kepada Allah. Jalan yang boleh menyampaikan seseorang kepada Allah. Maksudnya kepada syariat Allah, agama Allah yang mencakupi suruhannya dan larangannya. Tutup aurat bila di khalayak ramai. Dirikan salat 5 kali sehari semalam. Lakukan puasa wajib setiap bulan Ramadan. Keluarkan zakat. Naik haji dan umrah bagi yang mampu. Itu suruhan. Jangan berjudi, jangan berzina, jangan rasuah. Jangan minum arak, jangan membunuh, jangan memfitnah, jangan mengumpat. Itu namanya syariat. Mustahil syariat Allah kita ketahui jika kita tidak ikut Rasulullah. Itu dia ekoran daripada ma'rifatullah. Kita akan punya pengetahuan macam mana jalan menuju Allah. Dan yang kedua, pengetahuan kita tentang apa yang telah dijanjikan oleh Allah di akhirat nanti. Akan dapat pahala ke? Atau sebaliknya akan dapat siksa ke? Itu ekoran daripada dua kalimah syahadat. Itu sebabnya Ustaz selalu ingat para jemaah. Jangan sekedar dengar TikTok. Baca selawat ini fadilatnya. Baca selawat ini fadilatnya. Baca ayat ini fadilatnya. Fadilat itu kita akan perolehi nanti di akhirat. Itu perkara sama'iyat. Ustaz dah jelaskan 2 hari yang lalu makna sama'iyat. Sesuatu yang kita dengar. Kita dengar dari mana berita itu baru boleh kita percayai. Mesti dengar kalau tidak dari Allah, dari Rasul. Bukan dari Tuan Guru. Kecuali Tuan Guru itu membawa dalil ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih. Kalau tidak ada dalil itu, tolong abaikan saja. Sebab itu sama'iyat. Sesuatu yang kita dengar Allah cakap dalam Al-Quran atau Rasul cakap dalam hadis yang sahih. Fadilat bertakwa kepada Allah.
Allah akan beri solusi. Dan Allah akan beri rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka. Boleh lihat ayat 2 dan 3 surat At-Talaq. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution, way out, jalan keluar untuk menyelesaikan masalahnya. Dan yang kedua, Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka-sangka. Itu fadilat taqwa. Allah yang cakap. Rasul yang cakap. Siapa yang mengamalkan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, dan diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Setelah selesai salat fardu, lalu Allah ampun dosanya walau sebanyak buih di lautan. Hadis sahih. Nabi yang cakap. Itu namanya sama'iyat. Bukan yang kita dengar dari tuan guru. Bukan yang kita dengar daripada habib-habib. Bukan kita dengar daripada Pak Kiai. Kecuali habib tersebut membawa ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih tentang fadilat tersebut. Ustaz, ulang sekali lagi. Lanjutan atau ekoran daripada ma'rifatullah, kita kenal Allah dengan cara yang betul, kita akan dapat dua ilmu pengetahuan. Pengetahuan pertama, bagaimana jalan untuk menuju Allah. Maksudnya, mengetahui tentang syariat Allah, apa yang Allah suruh dan apa yang Allah larang. Sebagaimana yang disampaikan oleh Nabi. Sebab Nabi terima wahyu. Nabi maksum. Yang kedua, pengetahuan kita tentang apakah ganjaran atau sebaliknya siksaan di akhirat nanti. Ekoran daripada ma'rifatullah. Sekali lagi Ustaz ulang. Sebabnya sesiapa yang mengatakan bila baca ini fadilatnya di alam kubur, ini fadilatnya di akhirat nanti. Siapa baca ayat ini nanti akan begini. Jika itu bukan Allah yang sebut, bukan Rasul yang sebut dalam hadisnya yang sahih, tolong jangan percaya. Sebab dia termasuk bab ghaib. Bab ghaib itu kita hanya boleh tahu melalui sama'iyat yang kita dengar. Dengar dari mana? Kalau tidak dari ayat Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Semua kita tahu apa yang ada dalam Quran adalah benar belaka. Kita boleh lihat ayat 2 Al-Baqarah. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Maknanya dalam Quran tak ada yang boleh diragukan. Ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran adalah segala yang datang daripada Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Okey, itu ayat Quran. Tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah berfirman dalam banyak ayat.
Antara lain As-Saffat ayat 159, 160. Subhanallahi amma yasifun illa ibadallahil mukhlasin. Maha suci Allah dari apa yang mereka sifatkan. Maknanya maha suci Allah, Allah tidak sebagaimana yang mereka sifatkan. Allah ada anak, Allah begini dan begitu. Maha suci Allah tidak demikian. Kecuali jika berkata tentang Allah itu dari hamba-hamba Allah yang dibersihkan dari dosa. Siapa yang dibersihkan dari dosa? Hanya para rasul. Ayat ini memberi isyarat cakap rasul saja dari kalangan manusia tentang perkara gaib yang boleh kita yakini. Selain rasul, jangan. Boleh bawa syirik. Sebab kita telah mendakwa selain Allah juga ada yang tahu perkara gaib. Itu disebut dengan syirik sifat. Sebagaimana Allah tahu perkara gaib, si fulan juga tahu perkara gaib, kecuali Rasulullah. Apa sebab? Rasulullah menerima wahyu. Allah boleh beritahu beberapa perkara gaib jika Allah berkehendak. Sebagaimana ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Nabi Muhammad bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan baginda adalah wahyu. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati dan sayangi. Bila kita bercakap macam ini, banyak di luar sana ustaz-ustaz yang menuduh tak hormat kiai, tak hormat tuan guru, tak hormat mursyid, tak hormat habib. Ustaz tak beritahu. Kita bukan tidak hormat. Tapi kiai-kiai, tuan-tuan guru, habib-habib yang menyampaikan hadis Nabi begitu saja tanpa menyebut derajat hadis. Itu yang kita tegur. Itu yang kita tegur. Mengapa ditegur? Sebab semua mereka seolah-olah mengetahui perkara gaib. Yang perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah, yang namanya gaib hakiki, atau Rasulullah yang dipanggil dengan gaib idhafi. Selain Rasulullah tak ada yang tahu dari kalangan manusia. Salahkah bila kita tegur? Uday tak kisah apa mereka cakap. Itu sebabnya Uday menginginkan para jamaah memahami masalah ini. Bila menyangkut fadilat, kamu akan dapat nanti di alam kubur, kamu akan dapat nanti di alam akhirat. Itu perkara gaib. Perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali Allah dan Rasulullah. Tak bolehkah kita tegur? Diharap para jemaah dapat faham hakikat ini. Kita cukup respek dan hormat kepada para ulama. Tapi ulama yang macam mana? Yang mengajar sebagaimana yang diajar oleh Nabi. Sebab baginda bersabda, Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah penerus tugas-tugas Nabi. Ulama yang macam mana dikatakan sebagai penerus tugas-tugas Nabi?
Ulama yang mengikuti Quran dan sunnah Nabi, bukan mereka-reka cara baru. Kita kena faham ini. Satu lagi ayat Al-Quran menyebut tentang keselamatan bila kita ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tertera dalam surat As-Saffat ayat 180 182. Ayat ini kita selalu baca ketika akan mengakhiri doa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cuba dengar baik-baik. Maha suci Tuhanmu yang mempunyai keperkasaan dari apa yang mereka sifatkan. Maha suci Allah. Yang mereka selalu sifat-sifatkan Allah itu. Allah tidak punya sifat macam itu. Allah punya anak, Allah begini, Allah begitu. Lalu apa kata Allah? Dan kesejahteraan dilimpahkan atas para rasul. Wassalamun, keselamatan dianugerahkan kepada rasul. Dan segala puji bagi Allah, Tuhan seru sekalian alam. Rasul disebut oleh Allah, wassalamun alal mursalin. Keselamatan itu hanya segala yang datang dari para rasul. Oleh sebab itu dalam hadis sahih, bila Rasul kata, riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah bertanya, siapa di antara hamba-hambaku yang ada dosa? Mohonlah ampunan kepadaku. Siapa dari kalangan hamba-hambaku yang ada hajat? Panjatkanlah hajatmu kepadaku. Niscaya aku kabulkan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Rasul menyebut Allah turun ke langit dunia. Kita wajib yakin Allah memang turun. Jangan dirubah kepada makna lain. Macam itu. Baru selamat. Oleh sebab itu bila kita lihat imam kita, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, dalam menetapkan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Coba dengar apa kata beliau. Atas dasar itulah, maka salah seorang imam Ahlus Sunnah wal Jamaah iaitu Imam Asy-Syafi'i, beliau tulis di dalam mukaddimah kitabnya. Apa kata beliau? Alhamdulillahilladzi huwa kama wasafa nafsah wa fawqa ma yasifuhu bihi khalquh. Cuba dengar apa kata Imam Asy-Syafi'i. Segala pujian kepunyaan Allah. Segala pujian kepunyaan Allah. Dia, yakni Allah, sebagaimana yang dia sendiri mensifatkan dirinya. Allah itu punya sifat sebagaimana yang Allah sifat akan dirinya dan mengatasi apa yang disifati oleh makhluknya. Maknanya, bukan sebagaimana yang disifati oleh makhluknya. Kalau Allah kata dia ada tangan, katakan dia ada tangan. Kalau Allah katakan dia ada wajah, katakan Allah memang ada wajah. Dengan syarat, tangan dan wajah Allah tidak sama dengan tangan dan wajah makhluk. Macam mana kita nak samakan wajah dan tangan Allah dengan tangan makhluk? Tangan sesama makhluk pun berbeza. Tangan monyet lain dengan tangan manusia. Wajah harimau lain dengan wajah gajah atau serigala atau beruang. Makhluk dengan makhluk saja berbeza. Macam mana kita tidak samakan
sifat Allah dengan sifat makhluk. Makhluk dengan makhluk saja berbeza. Kalau nampak wajah macam ini, Abdullah Yasin namanya. Kalau wajah yang lain, mungkin Ahmad namanya. Kalau ada wajah ini namanya Fatimah. Lain daripada wajah ini barangkali namanya Hafsah. Maksudnya, kalau Allah tetapkan itu adalah sifatnya, tetapkan saja. Tanpa ditanya bagaimana. Yang pasti, sifat Allah berbeza sifat makhluk. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, siapa yang paling banyak tahu dan pengetahuannya pasti tentang nama, sifat dan perbuatan Allah? Jawabnya tidak ada yang lain dari kalangan insan adalah para rasul. Sebab para rasul terima wahyu, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan kiai anu, bukan habib anu, no. Ini rahasianya. Itu sebabnya Ustaz ambil masa agak lama sedikit membahas bab ini. Sebab ini yang menjadi pertanyaan para jemaah. Pak Ustaz, betul ke Ustaz ini cakap ini fadilatnya? Bila baca ini fadilatnya? Boleh dikatakan tiap hari Ustaz ditanya tentang perkara ini. Tak mengapa tanya. Akhirnya Ustaz membuat pencarian. Akhirnya dapatlah kesimpulan dari pakar-pakar hadis bahawa hadis itu palsu. Hadis itu tidak sahih. Hadis itu dhaif. Untung bertanya. Ini pula setiap dapat TikTok tentang fadilat sesuatu, langsung forward, langsung share. Tidakkah itu bermakna anda turut serta menyebarkan hadis palsu? Guna sedikit akal. Yang diharapkan pahala ganjaran amal jariah, tiba-tiba yang dia perolehi dosa jariah. Terus menerus, selagi orang itu ikut dengan apa yang kita forward, selagi itu kita kena tanggung dosa-dosanya. Kita baru bercakap beberapa hari yang lalu. Siapa memberi hidayah pada seorang lalu dia ikut, dia akan dapat pahala dari orang yang mengikutinya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Siapa yang menyebarkan ajaran sesat, dia akan tanggung kesesatan itu sebanyak mana orang yang mengikutinya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Hadis sahih, riwayat Imam Muslim. Ini gunanya kita belajar. Okey. Kita teruskan dengan generasi awal yang dipanggil salafus saleh. Mereka mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa salafus saleh? Salaf maknanya orang awal. Saleh maknanya yang saleh-saleh. Seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan para sahabat lain. Lebih-lebih lagi yang mereka dijamin 10 orang masuk syurga. Mereka dalam mengenal Allah exactly macam yang diajar oleh Nabi. Itu sebabnya mereka tidak akan buat apapun syariat Allah, sama ada suruhan atau larangan, kecuali yang datangnya dari Rasulullah. Mereka patuh dan taat. Mereka akan mengatakan kepada audiennya, jemaahnya, siapa yang bertanya tentang pengetahuan apa yang dia perolehi di akhirat nanti, sebagaimana yang diberitahu oleh Rasulullah.
Itu sebabnya generasi itu pernah mendapat sanjungan dari Nabi. Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, sabda baginda, khairul quruni qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Kurun yang paling baik adalah kurunku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Satu kurun 100 tahun. Mereka yang jumpa dengan Rasul namanya sahabat. Yang hanya jumpa sahabat namanya tabi'in. Yang hanya jumpa tabi'in namanya atba'ut tabi'in. 300 tahun pertama. Itu namanya salafus saleh. Pernah mendapat sanjungan dan pujian dari Nabi. Bila ditanya, sanjungan Nabi terhadap mereka dari sudut apa, Pak Ustaz? Dari sudut pegangan agamanya. Bukan dari sudut pembangunan. Infrastruktur. Kan? Pegangan akidahnya, cara ibadatnya, akhlaknya. Itu yang disanjung oleh Nabi. Mengapa Nabi sanjung? Karena mereka patuh dengan apa yang telah Nabi tetapkan. Tidak suka membuat rekaan-rekaan. Sehingga muncul syirik, khurafat, takhayul, bid'ah. Ingat pelajaran 6 peringkat godaan rasul, godaan syaitan. Penjelasan tentang min syarril waswasil khannas. Pertama sekali, agar kufur atau syirik. Tak dapat syaitan goda kufur atau syirik, dia akan kufur supaya banyak buat bid'ah. Baru kabair, baru sagair, dan lain-lain. Sahabat adalah orang yang paling selamat daripada godaan syaitan tersebut. Itu yang Ustaz selalu ajak. Mari kita ikut salafus saleh. Mari kita ikut salafus saleh. Cuma pada hari ini, kalau ada orang nak buat seminar tentang prinsip salafus saleh dalam berakidah, ibadat, dibenci. Buat aduan supaya jangan buat seminar itu. Bukankah itu bermakna kita jenis muslimat yang tak suka kepada dalil, hujjah? Ini dia penjelasannya. Mengapa salafus saleh itu dipuji oleh Nabi? Karena mereka betul-betul ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh banyak ayat-ayat Quran menyebut perkara ini. Antara lain firman Allah dalam surat Yusuf ayat 108. Qul hadhi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Katakan, hai Muhammad, inilah jalanku, maknanya agamaku. Inna hadza sirati, inna hadhihi sabili. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Katakan, hai Muhammad, inilah agama. Inilah agamaku. Aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah dengan hujah yang nyata. Hujah, dalil, argumen, bukti yang nyata. Maha suci Allah dan aku tidak termasuk orang-orang musyrik. Nabi disuruh supaya cakap begitu kepada umat. Inilah jalanku yang lurus dan jalan orang-orang yang mengikuti aku. Nah, orang-orang yang mengikuti aku ini adalah para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Orang yang hidup 3 kurun pertama.
Panjang ulasannya. Kalau Ustaz tidak jelaskan, memerlukan masa yang panjang. Sila baca. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala sangat larang kita bercakap tentang Allah berdasarkan akal. Allah sangat larang kita bercakap tentang Allah sesuatu yang kita tak tahu. Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam surat Saba ayat 6. Wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbik huwal haq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Dan orang-orang yang diberi ilmu ahli kitab berpendapat bahawa wahyu yang diturunkan kepadamu, hai Muhammad, dari Tuhanmu itulah yang benar dan menunjuki manusia kepada jalan Tuhan yang Maha Perkasa. Lihat tu. Ahli kitab pun mengakui Yahudi dan Nasrani. Walaupun tidak semua. Apa yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad itulah yang benar. Selanjutnya Allah berfirman lagi dalam surat Ar-Ra'd ayat 9. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika mir rabbikal haq kaman huwa a'ma innama yatadzakkaru ulul albab. Lihat apa kata Allah. Adakah orang-orang yang mengetahui bahawa apa yang diturunkan kepadamu wahai Muhammad dari Tuhanmu itu benar? Sama dengan orang yang buta. Orang yang buta maknanya orang yang tak tahu. Orang yang tak mau belajar. Apakah sama wahai Muhammad antara orang yang belajar bahawa apa yang Allah turunkan pada engkau itu benar? Apakah sama mereka itu dengan orang yang buta? Buta maknanya orang yang tak belajar. Tentulah orang yang celik tak sama dengan orang yang buta. Allah sebutkan dalam ayat yang lain, hal yastawi alladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Kegunaan pertanyaan itu al-istifham lil inkar. Maknanya tidak sama antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Konsisten dalam belajar, dalam menambah ilmu dari semasa ke semasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, pada muka surat 52 Allah melarang kita bercakap tentang Allah tanpa ilmu. Ini ayatnya. Al-Isra 36. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Jangan kamu bercakap tentang Allah sesuatu yang kamu tidak tahu. Allah cakap lain tentang dirinya, kita cakap lain. Yadullahi fawqa aydihim. Firman Allah, tangan Allah di atas tangan mereka. Dalam ayat itu Allah menyebut dia ada tangan. Kita pula kata, enggak, tak boleh. Kita kata Allah ada tangan. Ayat Quran banyak menyebut Allah ada wajah. Dan wajah Allah itu boleh dilihat oleh penghuni syurga nanti di akhirat. Jika Allah berkehendak. Maknanya Allah ada wajah. Oh, kita pula kata tak, Allah tak ada wajah. Ini namanya kita telah bercakap tentang Allah. Sesuatu yang kita tak tahu. Aib sangat. Allah berfirman lagi Al-Baqarah 169. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya. Sesungguhnya syaitan itu hanya mengajak kamu kepada perbuatan keji dan perbuatan jahat. Wa antaqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Dan syaitanlah sebenarnya yang menyuruh kamu agar berkata tentang Allah
terhadap sesuatu yang kamu sendiri tak tahu. Rupanya itu kerja syaitan. Kita pun ikut saja, ikut saja. Itu sebabnya Allah berfirman pada ayat 180 dari surat Al-A'raf. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki al-asma'ul husna. Oleh sebab itu berdoalah kepada Allah dengan menyebut nama-nama itu. Kemudian apa kata Allah? Melarang. Wa dzarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kuntum ta'malun. Jauhi olehmu orang-orang yang telah menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Kelak mereka akan diazab. Bukan mereka saja, termasuk followers. Mereka bercakap tentang Allah sesuatu yang lain daripada apa yang Allah cakap, lain daripada apa yang Rasul cakap, lalu kita pun follow, juga akan diazab. Oleh sebab itu, cara yang paling selamat ikut salafus saleh. 3 kurun pertama. Mereka betul-betul ikut akidah Nabi, cara ibadat Nabi, akhlak Nabi. Mereka terdiri daripada para sahabat. Apalagi bila kita tahu definisi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahli pengikut. Member. Sunnah Nabi. Ikut sunnah Nabi. Wal Jamaah iaitu grup. Grup yang paling utama untuk kita ikut adalah para sahabat. Sebab mereka adalah murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terutama khulafaur rasyidin. Termasuk wasiat Nabi. Apa kata Nabi? Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajid. Nanti pada akhir zaman banyak terjadi perbalahan dalam urusan agama. Jika kamu ketika itu ingin selamat, ikut sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Nabi recommend. Selain ikut baginda, ikut jugalah khulafa ar-rasyidin. Siapa khulafa ar-rasyidin? Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ini gunanya kita belajar akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita akan selamat. Tapi bukan hanya pengakuan saja. Saya Ahlus Sunnah, saya bukan Syiah. Panduan utama Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Quran dan Sunnah. Tafsir Quran tak mau belajar, sunnah Nabi tak mau belajar, macam mana tidak sampai ke peringkat Ahlus Sunnah wal Jamaah yang pure? Hadirin dan hadirat, serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz kira itu saja secara singkat. Ustaz sengaja tak baca sebab makan masa yang panjang. Tapi apa yang Ustaz sebut tadi exactly. Sebab Ustaz dari jam 4 pagi tadi sudah baca apa yang Ustaz akan sampaikan sebagai preparation, persiapan. Apalagi buku ini Ustaz tulis, insya-Allah Ustaz ingat. Cuma jemaah yang tak baca agak sulitlah untuk memahaminya. Itu sebabnya kalau kita juga baca habis subuh ke atau malam tadi, dengan penerangan yang Ustaz sampaikan, mudah masuk. Yang susah itu tak baca. Walaupun buku sudah dibeli. Sayang. Berikut ini hadirin dan hadirat, Ustaz akan jawab beberapa soalan para jemaah. Yaitu,
beberapa soalan. Mudah-mudahan Ustaz. Pertama, Pak Ustaz, seorang mu'allaf. Mu'allaf maknanya saudara barulah istilah kita. Pertanyaan saya, Pak Ustaz, seorang mu'allaf yang berkahwin dengan seorang Islam terputus dari doa ibunya yang kafir. Ibunya masih kafir lagi. Dia memeluk Islam. Sama ada lelaki atau wanita yang mu'allaf itu, dia kawin dengan orang Islam. Bukankah itu bermakna sudah terputus dari doa ibu kandungnya yang kafir itu? Pertanyaannya, apakah ibu mertuanya mengambil alih sebagai ibunya dalam bab doa ibu kepada anak? Hadirin dan hadirat, pandangan itu tidak betul. Seorang memeluk Islam sebagai mu'allaf, kawin dengan orang Islam. Baguslah. Pertanyaannya, karena ibu yang mu'allaf ini masih lagi kafir, apakah yang menjadi ibunya itu adalah ibu mertuanya yang apabila berdoa, ibu mertuanya yang muslimat itu akan makbul? Tidak dengan ibunya yang masih kafir, doanya tidak akan kabul? No. Tak betul pandangan itu. Ibunya yang kafir tetap ibunya. Mu'allaf tersebut tidak boleh buat perkara-perkara tak senonoh kepada ibunya walaupun dia kafirah. Kita boleh lihat dalam surat Luqman, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Apabila ibu bapakmu yang kafir itu menyuruh kamu agar berbuat syirik, sedangkan kamu tidak mengetahuinya, jangan kamu patuhi arahan mak bapakmu yang kafir itu. Namun demikian, kamu mesti bergaul dengan baik terhadap kedua ibu bapakmu yang masih kafir itu di dunia dengan pergaulan yang baik. Ustaz ulang sekali lagi. Apabila kedua-dua ibu bapakmu atau salah seorang daripadanya suruh kamu yang sudah masuk Islam supaya buat syirik, pergi ke topekong, pergi ke kuil, pergi ke gereja umpamanya, jangan kamu patuhi. Fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Tapi kamu mesti bersahabat dengan mereka di dunia dengan baik. Perlakukan mereka, berakhlak mulia dengan mereka. Jangan sakiti hati mereka. Itu maknanya. Tak boleh kita terhadap ibu bapa kita yang kafir berbuat jahat. Adapun suruhannya agar kita buat syirik, itu saja yang tak boleh. Beri dia makan, beri dia minum, beri dia pakaian, layan dia, bersikap mulia terhadap ibu bapa walaupun masih kafir. Diperintahkan oleh Allah. Dan tidak mustahil bila ibu bapa kafir berdoa
itu akan memberi kesan kepada si anak. Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa bukan hanya doa orang-orang Islam, doa orang kafir juga Allah kabulkan. Lain halnya bila dia doa itu doa keburukan karena tak setuju anaknya memeluk Islam, itu tidak. Doa macam itu tak akan dikabulkan. Tapi andai kata anak-anak yang sudah masuk Islam menyakiti hati mak bapaknya, padahal Allah suruh supaya berbuat baik pada ibu bapa. Bahaya kalau ibu bapa sampai berdoa disebabkan itu. Karena perlakuannya yang tidak senonoh terhadap mak bapaknya yang masih kafir. Tak boleh. Itu sebabnya ada satu riwayat mengatakan, itu sebabnya dalam Islam tidak disuruh masuk Islam itu mesti diganti bin atau binti kepada Abdullah. Kekalkan. Abu Jahal adalah musuh utama Rasulullah di zamannya. Sampai Nabi pernah gunakan istilah Abu Jahlin Fir'aun hadhil ummah. Abu Jahal itu adalah Fir'aun umat ini. Memberi gambaran jahatnya Abu Jahal. Tapi sahabatnya, anak Abu Jahal memeluk Islam. Tetap menggunakan istilah bapaknya Abu Jahal, Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah anak Abu Jahal. Abu Jahal disebut. Sebabnya ada riwayat mengatakan, abaukum salasa. Ibu bapakmu ada 3. Pertama, ibu bapa yang melahirkan kamu, ibu bapa kandung. Yang kedua, abukal ladzi zawwajaka binatah, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya pada kamu, maknanya ibu bapa mertua. Nah, yang terakhir, abukal ladzi 'allamaka, ibu bapa yang mengajar kamu ilmu. Ibu guru, bapa guru, ustaz, ustazah, pendakwah, murabbi, mursyid, mengajar kita ilmu, dan diakhiri dengan wahwa afdaluhum. Ibu bapakmu yang terakhir itulah yang paling afdal. Sebab beri ilmu. Mudah-mudahan Uday termasuk ke dalam golongan ibu bapa yang terakhir. Okey, itu tentang pertanyaan pertama. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz, doa amalan Nabi, itu topiknya. Barangkali kita pernah dengar video ini. Ustaz, buka sedikit suaranya. Jadi pada pagi ini kita seterusnya kita akan baca doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ikut saya, moga-moga mendapat keberkatan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Amin ya rabbal alamin. Lepas tu kita letak tangan di atas ni, moga kita diberi kekuatan akal dan moga tidak nyanyuk ya. Bismillahirrahmanirrahim.
سنقرئك فلا تنسى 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 سنقرئك فلا. Ustaz ingin komen sebab pertanyaannya, Pak Ustaz, betulkah ini datang dari Nabi? Ustaz hitung lebih kurang ada 7 bacaan. Pegang kepala, pegang dada, pegang belakang, dan lain-lain sambil membaca ayat. Dari 7-8 bacaan yang dibaca oleh Ustaz berkenaan, hanya satu saja yang datang dari Nabi. Yang Nabi galakkan supaya diamalkan selesai salat fardu subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Hadis sahih. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Yang pertama itu betul. Hadisnya sahih. Bagus, kata Nabi, diamalkan lebih-lebih lagi selesai salat fardu subuh. Adapun pegang dada, pegang belakang, sambil membaca ayat-ayat Quran, supaya jangan lupa baca ayat sanuqri'uka fala tansa. Kemudian ada lagi baca ayat lain lagi, ada baca ayat lain lagi. Kesemuanya itu tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita tak nafikan, ayat Quran itu adalah syifa. Ayat Quran itu obat, kata Nabi. Tapi menyebut bahwa itu amalan Nabi, sambil pegang ini, tak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi Ustaz tidak ada salah untuk mengamalkan ayat-ayat Quran sebagai obat. Tak salah. Ayat 82 dari surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Quran dikatakan syifa. Ayat 57 daripada surat Yunus. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Ayat Quran menyebut Quran itu adalah syifa. Tak salah. Cuma mengaitkannya itu amalan Nabi, no. Bukan datang dari Nabi. Kita mesti dapat membezakan. Yang datang dari Nabi ini ada dalil-dalilnya. Dan yang terakhir, pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, judulnya Fadilat atau Keutamaan Surat Al-Mu'minun. Kononnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, telah diturunkan kepadaku 10 ayat. Barang siapa yang mengamalkannya, niscaya dia akan masuk syurga. Kemudian beliau pun menyebut 10 ayat pertama dari surat Al-Mu'minun. Sahih ke Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, setelah Ustaz cari, majoriti yang cakap ini adalah Syiah. Dikaitkan dengan amalan Ahlul Bait. Banyak sangat penjelasan tentang Syiah. Syiah yang cakap fadilatnya seperti itu. Jadi kesimpulan yang Ustaz dapat ambil, derajat hadis tersebut tidak pasti sahihnya.
Apalagi datang daripada Syiah. Syiah memang kebanyakan kerjanya suka mereka-reka hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentang kehebatan 10 ayat pertama dari surat Al-Mu'minun kita tak nafikan. Memang besar ganjarannya. Tapi orang tersebut akan terhindar dari api neraka dengan hanya membaca 10 ayat pertama? No. Jangan yakin. Sebab Nabi tidak sebut. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat, kita akhiri dengan doa. Tapi sebelum doa, jangan lupa jam 1 nanti kita ada kelas lagi, yaitu tentang Al-Asma'ul Husna. Salah satu nama Allah. Kita bermula jam 1 nanti. InsyaAllah kita jumpa lagi. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah belajar sehingga membuat kami sangat yakin bahwa manusia yang paling banyak pengetahuannya tentang Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari bagindalah membuat kami mengetahui syariat agama Islam sama ada dalam bentuk suruhan atau larangan. Melalui baginda juga kami dapat mengetahui apakah gerangan ganjaran yang kami akan dapat di akhirat nanti bila kami berbuat amal saleh, atau sebaliknya ancaman siksaan jika kami berbuat dosa. Semuanya itu kami perolehi melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua-dua ilmu pengetahuan itu adalah kesan daripada makrifat kami terhadap-Mu ya Allah, ma'rifatullah. Oleh sebab itu berilah kami kemampuan dan kekuatan ya Allah untuk senantiasa menimba ilmu pengetahuan berasaskan Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab Nabi-Mu telah berjanji bila kami betul-betul berpegang pada Quran dan sunnah, dan kami tidak akan mungkin sesat untuk selama-lamanya. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu beri kami sifat istiqamah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami nanti pada hari akhirat dengan hisab yang mudah. Allahumma ja'alna minal qalil. Ya Allah, masukkanlah kami dalam golongan yang sedikit, yang senantiasa taat kepadamu, mengikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hindarkan kami daripada dosa yang paling utama yang menjadi penyebab amal kami ditolak, pertama syirik dan yang kedua bid'ah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.